Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta serie GL Pluto de serios basados en el libro. La pequeña mujer se rió alegremente, hizo una pausa y arrugó la cara. ¿Qué quieres decir con fingir? Quizás no quieras que me preocupe porque no te puedes llevar bien con mis amigos. Está bien, ¿sabes? Puedes ser tú misma, lo entendería. Mis ojos son de un mundo completamente diferente al tuyo. ¿Cómo es eso? Bueno, me encogí de hombros. Nuestra forma de vida, el idioma que usamos, la comida que comemos, solo tienes amigos ricos, la mayoría de los cuales tienen estatus social. Pero mis amigos, loca, no pienses demasiado. Para mí, todos somos seres humanos. Tus amigos son lindos y fáciles de relacionar, me gustan, aunque parecían tensos al principio. Tal vez fuera porque el primer restaurante era, tomaste la decisión correcta al decidir cambiarnos de lugar, de lo contrario, tus amigos y yo no seríamos tan cercanos tan pronto. ¿Cercanos? Me reí. Pero cuando lo pensé, tenía razón. Mis amigos, excepto Pang, se acercaron a Meta B y le hablaron como si la conocieran desde hace mucho tiempo. Especialmente Pau, quien cantaba dúo con ella sin parar, aunque ella se quejó de que la abogada cantaba desafinada. Por favor, invítame a encontrarme con tus amigos nuevamente. Fue muy divertido. Nadie se jactaba de su riqueza. ¿De qué hay que alardear? Todos somos pobres. Yo pagué la comida de hoy. Me senté con la espalda encorvada. Utilicé la tarjeta de crédito para retirar efectivo y pagarlo. Cuando mi gemela menor despertara, me mataría. Pero me suicidaría antes de que ella pudiera hacer eso, lo juro. Eres tan pobre. ¿Cómo conseguiste una novia tan pobre? Tan engañado. Metí el coche en la residencia de Metaví. Tan pronto como el coche estuvo aparcado, la pequeña mujer se puso de mal humor porque no quería entrar. No quiero volver a mi habitación cuadrada. Entonces, ¿qué quieres hacer? Vamos a caminar. ¿Ya no tienes miedo? Si estás conmigo, no tengo miedo. La pequeña mujer sonrió hasta que su cara quedó toda arrugada. La miré mirándome, pidiendo mi ternura, y sentí una linda agresión hacia ella. Sin embargo, todo lo que pude hacer fue morder sus labios y ayudarla a salir del auto. Si caminas a estas horas de la noche, te picarán los mosquitos. Está bien, te tengo a ti. También hay fantasmas por la noche. Está bien, te tengo a ti. Tal vez los ladrones también. Está bien, te tengo a ti. Te amo. Está bien, te tengo, ¿eh? Metaví levantó una ceja un poco sorprendida y se rió. ¿Qué es esto? Tu confesión no coincide con mi respuesta. Me tomaste por sorpresa. ¿No te gusta cuando digo te amo? Es lindo. Pude sentir que la pequeña estaba avergonzada mientras miraba hacia el suelo, aunque no podía ver. Muy lindo. Realmente me siento así hoy. Realmente me gustas. Y cuando veo que no te importa cómo crecí. Realmente siento que somos las piezas del rompecabezas que encajan perfectamente. Abracé a Metaví por detrás y deslicé mis pies debajo de los de ella para que fueran sus zapatos. ¿Qué es esto? Solo quiero mostrarte que estaré contigo, como una sombra. Abracé a la pequeña mujer por detrás y lentamente di un paso adelante con Metaví en mis pies. Yo seré tu refugio. Los mosquitos no podrán picarte. Ellos me picarán primero. ¿Ves? Te lo dije. No tengo nada que temer cuando estás conmigo. Si hay fantasmas, los ahuyentaré. Eso es genial. No estaré cansada porque tú serás mis pies. Si hay ladrones, te cubriré para que no encuentres ningún peligro. Tendrán que atravesarme. Y si atrapamos a esos ladrones, yo misma me encargaré de la demanda para asegurarme de que reciban una sentencia de por vida. Eres muy ruda. Te amo más. Sonreí ampliamente. Me sentía cada vez más grande. Así era como se sentía estar enamorada. Nunca antes me había sentido así con nadie. Siempre me burlé de ella y le hablé de su galaxia, de la que ella le gustaba hablar. ¿Qué pasa con tu primer amor? El héroe del puente colgante. Mi primer amor. Mm. Respondí con una voz más suave porque estaba empezando a enojarme. ¿Esto era lo que era ser una tonta perdidamente enamorada? Saqué este tema, pero me puse de mal humor irracionalmente. Si el amor, ¿cómo puedes tener celos de ti misma? ¿Eh? Yo misma, eres mi primer amor aún. ¿Cómo? Retrocedí un poco porque estaba sorprendida. Metaví sonrió tímidamente y explicó lentamente. Tú eres a quien esperé frente a la escuela, pero de quien me escondí. Eres a ti a quien le envié bocadillos y la carta de amor porque no obtuve ninguna respuesta. Por supuesto, no tuve una importancia para ti. Yo solo era tu Plutón. No soy digna de ser recordada para ti. Todavía estaba atónita, mientras escuchaba a la persona enfurrañada frente a mí contar su historia. La persona de la que Metavis se enamoró desde el principio fue Aum. Y eso no cambiaría pronto. ¿Qué pasa? ¿Por qué estás callada? Eh, ah, estaba pensando mientras hablabas. Me alegro de ser tu primer amor. ¿Estás realmente feliz? ¿Por qué suena como si estuvieras triste? No olvides que puedo sentir cómo te sientes muy bien. ¿Estás pensando demasiado? ¿Por qué estaría triste? Dijiste que fui tu primer amor. Es tarde. Será mejor que entres y duermas un poco. Si te cae rocío, podrás enfermarte. Ajá. Ayudé a la pequeña mujer a entrar a la casa mientras la llevaba a su habitación. Metadí hizo una pausa y me apretó el brazo como si quisiera que dejara de caminar. Ella pareció darse cuenta de algo. Aún, ah, um, ¿eh? ¿Por qué no vino Ham hoy? La mejor amiga de Obeaum era Ham. Me olvidé por completo de ese detalle. Ham es de otro grupo, pero recuerdo que me dijiste que Hanna ha sido tu mejor amiga desde la escuela secundaria. ¿No son tus amigos hoy de tu escuela secundaria? Algunos serán de la escuela y otros del vecindario. Si quieres, invitaré a Hamna a verte. Ajá, te amo, aún... Aún. Lo sé, respondí con una sonrisa aunque me dolía por dentro. ¿Quieres matarme abruptamente con tu amor? Te amo tal como eres ahora, ¿sabes a qué me refiero?